Mana ini remote? Aduh. Naruhnya rapi jasa. Jadi kayak naruh mas saya rapi. Ada alo-aloan ini. Ketinggalan dah gua nonton cemen. Aduh. Deh. Si Saro sih, ampun dah. Bang, nyari apa bang? Sibuk amat romannya. Nyari ini emang. Nah, iya tuh, itu tuh remote, Saro. Gua mau nyari-nyariin. Ji, kabongan amat lu jadi orang. Remote-nya pakai diumpetin. Aduh. Gua mau ketinggalan ini gua nih nonton cemen. Udah bang, hari ini mau udah kagak ada TV-TV-an, kagak ada cemen-cemenan. Udah bang lah, gua lagi sumpek. Lu enak-enak nonton TV. Udah sana lu pergi dah. Ji, kan lu ngomel-ngomel Saro sama gua. Gua suruh pergi. Pergi kemana lu gua? Aduh, ya anak. Keadaanan gua bangun tidur, seduhin kopi apa. Ya ilah, cuman disuruh pergi aja susah jasa. Ji, tengok gua sapa pakai salon. Ji. Nah, anak, kalau gua mau ketuk sama salon. Jangan longcong lu, Saro, sama gua. Jailah lu bang, cuman disuruh pergi aja susah jasa. Ampun dah gua ngegerang-gerang di sini. Udah sana pergi, gua mau istirahat dulu, gua mau nenangin diri gua dulu. Udah sana pergi. Amat jasa. Aduh, mau ngeliat pelan-pelan ada. Aduh, atau kulitnya nyoplok ini mah. Jadi ini ngeliat saya. Ji, main longcong lagi sama ketua gak. Ji, pengen dek. Diem, nyalak mulut aja. Diem, lewer lu. Lu kan awak pipit, ikut-ikutan begadang sama gua, bandel. Tahu ini anak ini. Aduh. Kabongan jasa. Jadi bini itu Saro, remote umpetin, gua menonton cemen. Baru pala gua mau ketok sama salon. Aduh, meloncong jasa itu bini. Diem aja apa lu? Lewer lu. Waduh, anak woi. Itu lu kenapa receh-receh saya? Nih, dia lagi dikerikin. Oke, bertiganya anak kerjanya begini doang, nggak ada kegunaannya. Emang ngapain? Bang Udin, emang senap perutnya? Ye, enggak sih. Itu muka Bang Udin kayaknya nggak ada naya kayak mau berak. Ye, sembarangan lu. Muka gue katain senep. Gue lagi ada masalah. Ceng, ngomong-ngomong emang masalah apa? Jailah baru anak satu aja gak masalah mulu. Ngomong-ngomong mau kentut nih. Dek, emang lu kentut? Ci, kentut. Siapa yang kentut lu? No, Bang Robert kali no yang kentut no, ngerukin lu. Padahal sia lu, Dek. Gue udah salah-salah kentut. Udah ketahuan gue ngeringin si Arif, anak buah peran untung semua. Param jada semua, gua depak dua kaki gue yang jatuh lu. Lu kenapa pada recet saya? Ngerecet-ngecetin kentut. Gua yang kentut, meleces tadi dikit. Ya atuh pantesan bau karbit jasa, Masya Allah. Udah, Ji, jangan ngomongin kentut. Itu kemarin ngomong-ngomong ponakannya Bang Udin bukan itu? Syah, kita sampai terpesona kita nih, sampai nggak enak makan, mulut kita antaya, kekencing-kencing gak lancar, keberak-berak, kebebelan. Masya Allah, cuma cewek. Lu mah, Dek, kebobolan mejen kali, Dek. Ih, kita mah kebobolan ngeliatin empuan yang kemarin tuh, ponakannya Bang Udin. Ji, diem-diem memang lu demen, Dek, sama Iya. ponakan gua. Demen kita, Bang Udin. Oh, itu mah gampang dan ntar gua omongin. Iya, tolongan Bang Udin bilangin tuh ya. Tapi ada syaratnya lu. Buset, begitu nih pakai syarat-syaratnya. Emang apa syaratnya? Syaratnya mah kagak berat-berat udah. Iya, apa syaratnya? Gua minjem HP lu. HP? Ada HP mah. Paketannya banyak nggak? Waktu jangan tanya, paketan mah. Pakai HP kita aja nih. Ci, Paketannya banyak. Lu mau beli goceng aja gak? Paketan belagu, pakai nawar-nawarin. HP gua nih paketannya unlimited, nggak bisa habis. Anak Kalau lah, recet aja. Nih, HP mah ada tuh. Dek, lu mau cewek pakai jerecetin, encer bener lu. Mudin, itu ponakan boleh juga tuh. Udah. Ji, biar saja bawain. Boleh. Nih sekalian tasnya. Duh, yaudah. Ribet amat. Aduh, kelihatan aurat gua. Ayo kita jalan. Halo Jak, kenal bukan cing lu? Iya. Mendingan kalau minta duit sama cing lu buat beli keleci. Nah betul tuh, minta gi. Ki, minta duit. Lah, pencing. Iya, itu kan anaknya Cing Saro, Bang Hansip. Yang lakinya si Udin? Iya. Eh, buset. Kasih Bang Hansip, jangan mau mancingnya doang. Jailah, lu menang diem aja udah. Kalau ada mah kasihin dong. Jing, Cing nggak punya duit tuh, habis dari warung. Ci, udah nih kita mah buat jajan dia mah ada nih. Kebetulan nih ada tuh, 2.000. 2.000. Belanjaan mah ngebadek. Udah itu DP dulu, ntar gua kasih lagi. Kasih, Neng. Lah yuk, lah ribut anak kecil mah. Bunda. Anak-anak, tadi bukan Bang Udin ponakannya. Mana? Tadi yang lewat. Iya itu mah, Norib. Iya itu. Waduh, waduh, si Hansip. Enak amat lu ngegandeng ponakan gua. Cih, sesundel lu. Cih, enggak po. Itu mah bantuin, bawaan dia. Nolongin kita mah. Alah, alasan lu masih bilang aja lu mah kepengenan lu ngegendeng-gendeng ponakan gua lu. Lecet nggak tuh ponakan gua? Buset, lecet. Kata dia mah mobil kali. Udah kita mah angsip. Warga kita Nah, aman lu, udah. tikus lu Hansip lu. Hari lu lodok muka lu. Mampus Hansip. Lu lagi preman sambal godok, ngapain pelangap-pelangap di situ? Bukannya pada pergi. Sudah sana pada pergi lu. Bangsa lu. Oh dulu ya, bantal mak gua ketinggalan. Dulu ya, bantal mak gua ketinggalan. Bantal mak gua. Banyak alasan jasa lu, Sip. Ya lu son, emang bener nyatu Sini, gitu. Tuh. Ini tasnya nih. Sini, atuh jangan dijantung saya. Buset, kuduan terima kasih tanya si Siti. Udah, udah pergi. Pisang goreng Siti, ayo. lain. Aduh. Masa Allah, Bang. Lu nonton HP siapa? Nonton cemen lagi. Cih. Aduh, lu mas Sarong, ngeganggu gua ya. Ganggu, ngeganggu. Ayo pulang. Aduh. Saro, dulu nih. Aduh. Cepetan. Waduh, ribut terus. Seret tuh laki, itu laki apa kambing diseret-seret. Ngunya duit ya tuh laki diseret. Ya, tetangga ikut campur aja urusan orang. Udah Bang, lu pulang dulu sana Bang. Gua mau ngurusin dia dulu nih. Lu ngapain emang? Udah sana lelaki mau pulang aja udah diam. Ribut lagi nih. Udah sembarangan lo, Pak. Ja, kagak punya duit, nggak punya duit. Nih, tas nih isinya apa emang? Duit. Banyak duit. Berak sekebon. Itu ngomong-ngomong, tadi ponakan diomelin aja tuh deket sama lelaki. Ntar gayarin. Tuh, ponakannya nggak laku. Gue sumpahin tuh jadi perawan BS. Perawan nggak laku lu. Ji, Cing, oh dia lemes amat main nyumpain ayah. Emang sembarangan lu kalau ngomong lu, perawan BS, perawan BS. Lihat tuh mukanya cakep begini bening. Emang lu berani-beraninya ngatain lu. Sini lu berantem sama gua lu. Gua takut sama lu. Di, siapa takut? Aduh, demen gue mah kalau begini nih. Mau apa emang lu? Mau keramas muka lu. Sembarangan lu ponakan gue cakep-cakep begini dibilang BS. Sekata-kata lu kalau ngomong lu. Perawan BS, orang deket Apanya sama BS? cowok domelin sama lu. Cowoknya begitu, preman ngapain? Dia mah Ye, orang kaya. Waduh, mau mana bombor ya, seret-seret aja no. Harus gue pisahin nih mukanya. Pak, op. Op, di recet aja tetangga sama tetangga juga. Lu apaan lu? Misah-misahin aja. Ya, emang nggak boleh gue misahin. Ribut gue nih berdua. Keburu. Campur lu, lu ikut campur aja. Ya, jangan bantuin, biar nggak recet. Recet. Udah lu mah, duduk di situ. Galak amat ini. Kamu lewat-lewat. Sana pergi lu. Lu apa lu? Aduh. Campur aja lu. Lu lagi ngapain ikut campur aja? Aduh, usah. Wah, kok kira po sakit. Ih, dasar tukang paket bego. Kotor orang lagi ribut, disamperin. Tukang paket belum aja ya. Nih, awas nih kena nih jenggut-jenggut nih. Nih. Nih, lihat nih. Ajar. Wah, ini bapak gua yang kena. Nih, mak gua. Berisik, kontol aja udah. Udah mak dengkek gua, dengkek. Dengkek. Iya, ribut gue nih berdua. Waduh, ada apa itu recet-recet? Makanya lu jangan ikut-ikutan. Akhirnya gua ketok kan. Lu ngebelain Eh, gua. lu. Ini Pada sore-sore pada ribut aja kenapa emang? Tangga, aduh. No, Nih, dia ikut campur nih. Ini Ih, dia semua lagi belain. nih, Nih dia nih teh nih. Lihat tuh, cakep nggak Teh? Waduh, iya cakep juga sih, Bu. Ya kan Teh, cakep ponakan saya. Coba tuh Teh, tetangga siriknya minta ampun. Ponakan saya cakep dibilang perawan BS. Sakit nggak Teh? Saya Teh sebagai ponakan saya ini dia. Aduh, gua mau pegel. Teh pegel. Aduh, udah Po, kalau begini aja emang gak ada beresnya ribut mulu. Udah main pada pulang, masak udah pada sore begini. Yuh. Udah pada pulang dah, sana pada masak. Pada ribut aja si kerjaan nih sore-sore gak. Nih, ya elah pengen ayam. Urusannya duit mulu. Wah, RT, ini kita gimana, Ji? Muka kita berbonyok begini. Buset. Lah, lu memang dari lahir begitu. Apaan? Aduh, RT masih sundal. Aduh.